Idāni kho bhante idaṃ saparivāraṃ dakkhiṇadussaṃ saṅghassa dakkhiṇadhārārahakāre uppannam. Idise ca kāle evaṃ uppannena dussena dakkhiṇadhāro vāsaṃ buddhānaṃ bhikkhūnaṃ bhagavatā anuññāto. Yena ākaṅkhamānassa saṅghassa pañca kappessanti. Anāmantacāro asmādānacāro ganabhojanaṃ yāva tattha cīvaraṃ. Yo ca tattha cīvarupādoso nesaṃ bhavissati. Catūsupi hemantikesu māsesu cīvarakāro mahantīkato bhavissati. Idāni pana saṅgho ākaṅkhati nubho dakkhiṇadhāraṃ. Uḷāhu nākaṅkhati. Ākaṅkhāma bhante.